Lugupeetud Saaremaa valla kodanikud! Täna on Saaremaa vallas pidupäev. Ühtsel suurel Saaremaa vallal täitub 4 aastat. 21. oktoobril aastal 2017 jõustus valimistulemuste väljakuulutamisega Vabariigi valitsuse vastav määrus, millega moodustati uus haldusüksus nimega Saaremaa vald. Juba 4 aastat on siis meie kodusaarel elatud ja toimetatud ühise suure vallana. See oli just kui alles nüüd, kui oma esimesele istungile kogunes Saaremaa valla uus volikogu, sai paika värske vallavalitsus ning alustati toimingutega uue valla juhtimiseks. See oli tõesti väga suur muudatus Saaremaa omavalitsuslikus korralduses. Endisest 12 omavalitsusest oli saanud pea kogu maakonna suurune üks omavalitsus. Ja iga uus algus on alati pisut keeruline, kus on palju teadmatust ja ootamatusi. Aga siiski tänu tublidele asjalikele inimestele on päris esialgsed kasvuraskused nüüdseks selja taha jäetud ning vald tegutseb ja toimetab tänaseks stabiilselt ja asjalikult. Eesmärk selles tegevuses saab olla aga ainult üks, et saarlaste eluolu muutuks päev-päevalt paremaks ning meie elu kodusaarel läheks edasi suunas, mis loob head võimalused ning eeldused ühiste soovide täitumiseks. Head inimesed, värskelt on selja taha jäänud järjekordsed kohalikud valimised ning omavalitsused üle kogu Eesti lähevad uuele ringile. Nagu ikka, kõlas enne valimisi valijate suunas palju asjalikke ja julgeid lubadusi elu edendamiseks meie kodusaarel ja ma soovin, et suur osa nendest lubadustest ka täituvad ning iga järgmise valla sünnipäevaga oleme üha rohkem oma koduvallaga rahul. Ilusat sünnipäeva!